Брак витамина D может быть в организме человека. Это часто бывает с поводу проблем со скорой, проблем з тим же чоловік не опаляється тераз. З тим же зле працює вантроба і зле працюють нерки. І виживання, як dzisiaj, wszystko na owocach, na kaszkach, no to jaka może być witamina D, która potrzebna dla organizmu człowieka, samo sobą. Ale opalenie na słońce, to co zakazano teraz ludziom, nie daje tylko witaminu D, to daje jeszcze hormony szczęścia. On będzie dobry, szczęśliwy, zdrowy. A po co takie ludzie? Po co szczęśliwi obywatele? To trzeba, żeby oni byli smutni, siedzieli w domu i nie wychodzili.